Bolong bisingo gari. Naidi. Ekdom bolongo. Swbai sukrupjak. Tamoni bagwi swbai sukrupjak khna o malkhung. Ekdom hor bolong naidi. Tongdi. Bebak naidi. Swbaijak. Bolong bisingo tamni bagwi o malkhung bolong bisingo sokpai khna. Belai kheno uanama singcha. Naidi. Bolong bisingo mungsa kwrwi kha. Battery bo kwrwi kha. Tamni bagwi o malkhung swbaijak khna. Belai no uanama singcha. Aswk bolong kuthugo malkhung number wngkha TR01B. Naidi. Oi. Twi, twi, twi. Oh. Oi. Ya, pasis ko elo, prothom. Sunen, ida emne. Acha dara, je o malkhung bolong bisingo nukmani, obo boroni hoite norok nugwi o jaga manphaikha sagari? O, actually hingkha khe bo diponi simi no do, diponi simi se ang Bolmora no hoite borok pun khogwi tubulaikha. Hingkhe tubuwi sini yang naka point no, Sadhu para o, Champanagar Sadhu para o, borok obono kisa o naka point no borok thutaikha, thutainai gari rok puncture wngkha, hingkhe bongni damage rok wngkha. Hingkhe damage wngmani bisingtwi no flat wngjak tyre bo. Hingkhe omo hai kheno yang Puk bazar o phainai, sini yang Kaisdas, hingkhe Kaisdas ni hoite yango Gerjong Kholop twi phainai borok yang phaikha. Abo khe to chwng riphrigwi phaio bongno, haiphano chwng borok le gari bai chwng le bike bai hingkhe borok kaisa doi phaikha. Abo khe tini ni gotona da? Abo tini ni gotona, just around 1:30 to 2 o'clock amtwi rok ni bisingo wngna. Acha, o malkhung ki ki pun sikok hai da? Abo pun sikok no. Borok no hoite khogwi tubukha na borok? Borok, chwng je saimani hingkha khe, chini OC sir chwng samani hingkha khe borok Bormura ni khogwi twi phaimani. Bormura ni. Hingkhe tabuk o malkhung no khe bo jaga manphaikha? Obo hingkha khe just, tabuk tamoni sanai Duronto bai Baro Chandra kwnwi kwcharo rubber bagan bolong bisingo manphaikha. Je norok je o gari mamani, riphirik phaio hwnwi samani, norok da riphirik phai na police rok riphirik phai? Chwng bo tongo, hwnkhe police bo tongo, police ni loge loge no chwng bo tongo. Oro to chwng nukha je o malkhung bathak o je swbai sukrup khlaijakmani jaga o, jaga ekdom kumun, abo ki bom hai rok wngkha na? Obo hwnkhe actually, chwng mal mata rwmani to kisa chwng bahai khe kisa income khlaiman. Hwnkhe o income no se borok omtwi hai khe khogwi twi phai, hwnkhe obviously parani lukurok bo kisa jolijak khna, kisa breakdown khlai khna, bwsa aswk no. Hwnkhe o malkhung bubagra rok khe tabuk bo jaga? Obo khe chwng saimaya o malkhung no borok tyre puncture wngwi oro borok khilai kwlang thangkha, hwnkhe borok twlang maliya ni bagwi borok omo hai khe, Tabuk se jatwi manjaya kho ta na? Tabuk phano phaiya kho malkhung malik. Chini borok da je malkhung malik khe norok tong? Chini borok no. Borok khoroktham tongo, hwnkhe gari bisingo chwng to nukha, nukma khe to borok tongo. Koi jona tongmani borok gari bisingo? Borok khoroktham tongo. Khoroktham. Na nijini borok mang da tei hwnkhe alada borok tongo? Nijini borok tongo. Nijini borok mang no? Nijini borok.